Buenos días, mis niños. Iniciamos nueva semana. Hoy, 18 de enero, vamos a conversar sobre las plantas, sus partes, sus usos y su funcionamiento. Bien, como ya en el proyecto anterior hablamos sobre el cuerpo humano y sus funciones, nosotros vamos a hablar ahora sobre las plantas y sus partes. Las partes de las plantas son las raíces, son las que sostienen la planta y absorben el agua y los minerales. Luego sigue el tallo, que sostiene las hojas, las flores y los frutos. Tenemos las hojas como tal, que son las que absorben la luz del sol y es por donde se alimentan y respiran las plantas. Y las flores son los órganos reproductivos de muchas plantas. El color de las plantas es la pigmentación verde llamada clorofila, a través del cual respiran las plantas. Y es uno de los principales elementos de la fotosíntesis. El proceso de la fotosíntesis es a través del cual la planta, a través de sus hojas, absorbe del ambiente el dióxido de carbono y lo transforma en oxígeno, el cual nos permite a nosotros los seres humanos respirar. Ok, ahora hablaremos sobre los usos de las plantas. Tenemos muchos beneficios con las plantas, ya que de ellas podemos obtener las verduras, las frutas y los alimentos. Por otra parte, también nos sirven para realizar té y tomas medicinales para cuidar nuestra salud. De la planta también obtenemos la madera, con la cual realizamos muchos materiales para el hogar y para usos de la vida cotidiana, como por ejemplo el lápiz es realizado con madera. Un uso importante es que a través de las fibras de las plantas podemos obtener el material textil, con el que realizan las prendas de esto ha sido todo por hoy. Esperemos que disfruten mucho las actividades y disfruten de esta hermosa semana. Los queremos. Hasta pronto. Chao.